Asabaka kahery magnano mbola tsara atsika jiaby amty folakandra ty akory aly salama raha aroe faritra roe koragnisitsika niany tsy hoe faritra fa faritra raiky koragnisitsika niany plus Madagasikara en général ikoragna ambalibe tsika niany matetiky za teto nagnontany atsika vahoaka malagasy na Madagasikara zegny na eran-tany koa no fa matsapa fanao malagasy dia natetiky za teto magnontany ary mbola apetrako fofo agnontaniagna io ziska misy olo masaky mamaly fa matoa rô tsy masaky mamaly dikan'zegny rô voabaiko voatendry ny pesosy ary voaotsory amy lamboridindrô indrindra fa aminay faritra Ambaribe io ny tiako volagna matetiky za teto koa nivolagna taminarô amin'ny Ambaribe ao zahay tsisy olom-boafidy hoe nifidiny vahoaka tsisy zegny Ambaribe fa mavandy amy raha mandalo an-tanàna ao tsisy olo voafidy ino antony maromaro raha zavaiko mikasika aviako za mivolagna hoe zay tsisy olo voafidy mba hoaka masakia mitsangana mivolagna eto fa voafidy mba hoaka ara-dalagna ny olo voafidy Ambaribe tsisy olo voafidy ara-dalagna fotony mampalahelo mampahinakinaka fa tsy malosy dinikeky fa mampalahelo mampahinakinaka ny raha mahazo vahoakany Ambaribe ino ny tiako avia tsotra simple ny tiako avia le olo nantenainy vahoaka milaza rô fa voafidy mba hoaka non tsy voafidy mba hoaka narô aminay ao fa voafidy ny alabato ary le olo voatendry iasa amin'ny Ambaribe ao tsy voatendry rô fa nitindregna iaro ny tokana tiboka tsy olo tokana fa iaro ny club 48 ny olo amin'ny Ambaribe ao fa tsisy olo voafidy mba hoaka mavande mitsangana eto aboapirofanao voafidy ny vahoaka alabato famadiagna palto tamy vahoaka ny natao karaha zegny koa ny olo voatindry amin'ny Ambaribe nitindregna andeha agnambanimbany nitindregna andeha bekogna antsoritigna amy lamboridy zegny raha misy amin'ny Ambaribe raha roe koragnesiko Ambaribe niany mampalahelo mampahinakinaka amy tapany faharoe ny fandaharana za amizay mamaly ty fanjakagna ty fitondragna ty rô boka tsy ampanjaka dikan'zay aminakà rô tsy fanjakagna fa rô nitondra en force voalohany nitondrako koragna Ambaribe ry vahoakany Ambaribe anao koa matsapa zanaka Ambaribe zafiny Ambaribe taranaka ny Ambaribe tandrignesa raha volagny zokibe ty fa atsika Ambaribe ao ampediviny club 48 atsika menakavy tiandrô tsy tiandrô zegny volagna ampediviny club 48 atsika fa atsika tsisy jery ny any sisa hoe mampalahelo mamboatsika vahoakany Ambaribe
fitondragna tsy mijery atsika vahoaka, indrindra atsika vahoaka malagasy. Niany sisa tadiavy fitondragna ty tagnatin'ny 25 ans, même tagnatin'ny 15 ans reto tsy matao tody, tsy senatra kabeso ty, namotiky vahoaka malagasy ary namotiky fiavagna. Mampalahelo atsika, mampalahelo. Karaha hoe nambesandreto olo lohandohany agnatin'ny club 48 rô zanaka ny Ambaribe, rô zafina Ambaribe, le jola jiaby teto na le jombavy jiaby teto, andafy any fa aloha anjakatsika ny tanàna. Zegny anie raha misy eo. Tandrema fa raha jiaby misy farany. Zay ndray nandeha ivelany, zay ndray nitsaka rano. Tanànanay agnaty fone, tanànanay agnaty lione, ary tanànanay tsy maintsy arovane, ary vahoaka pretandrazagna aminay tsy maintsy ambaranay ino raha tokony atao, ino raha tsy manjary misy. Fako moaly, c'est-à-dire hoe 72 heures ny moaly, kiaka atsika niany. Ataovanareo compte na aseva ataony président radio la compte. Fako moaly 72 heures ny moaly, kiaka niany. Ny raha nandalo t'Ambaribe. Folakandra rivariva andra t'Ambaribe. Ho an'izay mahay Ambaribe, mehe faritra tognoniko ty, na hoe tany tognoniko ty. Matetiky za teto nikoragna taminareo momba ny Ambodimangasoa. Jamanjary zay. Za teraka nilevy tavogny Ambodimangasoa, nipetraka tamin'ny logement 15. Tamizegny mbola SNBCE, mbola Kalbano, tragno boroboro mahezy. Miala hely zahay io, ndre zahay tamin'ny fotoagna zay mbo hely, zay fa may misoama, fa may mirendra avy Ampasikely. Ampasikely Ambodimangasoa anie voisin, voisine, cousine, cousin. Raha ty nandalo t'Ampasikely, afaka moaly. Mampalahelo zala. Mampalahelo le toetsaignin'ny mpitondra a Madagasikara. Mampalahelo le toetsaignin'olo tsy vitany fa nivadiky tamin'ny vahoaka nareo, mbola kitsakitsainareo koa nizo ny vahoaka ary tsy asianareo foty ny vahoaka. Azafady, matetika nareo eto volaniko, Ambaribe tsy ny babanareo, wala tsy ny dadinareo, wala tsy ny reninareo, fa zay eto ompiny. Zay koa ny volagna teto hoe anareo mivola ty Ambaribe, mitondra Ambaribe, ambarazebaka ien tetinareo Ambaribe, aboazebaka. Aminay io Ambaribe, anao koa fa tsisy antetinao io, dikan'izay anao vahiny aja tanàna. Fa kazagny volana ke niany anao io, magnano anao rôly. Magnano faranao misy jery parce que anao tsy mivolagna. Anao nelinehandeha. Zay koa tsy naneroorogno anao mandiana mandeha io e. Koa zay efa nareo tsy mipody tamin'ny place-nareo io. Tsy avozoako ny volagna zegny. Député ndraiky maire ny Ambaribe. Fa zay kazakatakatalagna eto. Tsisy asa vitanareo ho alato anareo ke hoe miaro vahoaka, magnano asa sosialim-bahoaka, keny magnadola labe. Zay koa mavita, zay taloha tondra teo volaniko aminareo. Gadra ifene vola, mamafa lalabe, mamafa sisiny lalagna. Fa tsy magnano vantara hoe magnano député, magnano maire. On s'en fout. Sécurité publique, zay raha tadiavinay.
raha tsara nisy taminay Tambariobe anareo nitondra manjary misy aza to karaha zay zalahy anareo koa fa tsy mahavita ndao mody an-tany navianareo raha zegny ambarako eto sanandra fa aza milingilingy avy aminay io andeha ndoto tanànanay andeha ankaratsy laza Ambariobe tsara nalaza ratsy fa raha ngo anareo navy teo tamin'ny premier mandat nareo navy anareo zao deuxième mandat nareo lombolombon'igny anareo olombelogno zanakan'olombelogno nandesiny reninareo tsy fanjavatra agnaty kibo toetsaigny ataonareo aminay eo azafady zalahy tsy agnasatsy ataoko fa mbo avy asa io koa tadiavinareo fotony fa trop loatra raha ataonareo zay Ambariobe mandreraka maro zanaka Ambariobe mandeha tany misy navianareo agny tsy magnara ataonareo io zay koa tsy nanerorognonareo amy latsa député wala amy latsa maire amy magnanaova préfet aminay eto azafady zalahy asanareo koa fa tsy hainareo fa tsy vitanareo tsy voarinareo vahoaka miala karaha ataonay mitaky état fédéral mampiala rajoela hoe mialanao président fa tsy compétent anao amy fitondragna Madagasikara mbo avy agny atsika baka io ambarako anareo vahoaka an'Ambariobe raha nandalo frakomoaly 72 heures anomaly mampalahelo raha fa nisy tamin'ny mandandreo olo reto navy koa zao nataondreo même chose même rythme même cadence ziskambia anareo isy jery anareo fa fotsy volondoa seliky fa tsisy volovolo ambalagny eky tsy haiko nino jery tsy mety may misy be danareo io be nareo io tsy préfet tsy maire tsy député tsy brigade tsy commissaire tsy tribunal tsisy pare amin'ny Ambariobe io bekogna antsonitigna amy lamboridy peste antsoroko jiaby anareo zay tsy faly mamaleo za ko miambigna anareo mamaly anareo Ambariobe artine grave matetiky za teto nivolagna hoe zay Ambariobe tsisy mpagnano journal zay tsisy mpagnano gazety journaliste du salon comme les chiens du salon couché sort debout zegny journaliste misy amin'ny Ambariobe miala zegny journaliste ino publication anniversaire ndraiky faty les restes ils sont fous et après nareo mivolanareo journaliste vous n'êtes pas des journalistes Ambariobe que des abrutis oui ni raha nandalo tsaroako zay mbo hely zay baka ambody mangasoa misoma ziska paskely io ary za agnisany tsaiky mba hoe tombony soma paskely baka ambody mangasoa tamin'ny fotoagn'androny agnisany ary mbola tiako ary tsakaraiko mandraky tiny any hoe agnatsira olo mipetraka Ambariobe mahay hoe agnatsira zay tsisy kabaka tiako ro tiako mandilitra agnatsira tamin'ny fotoagn'androny même zo io igny faritra paskely igny mazo amoron-dranomasiny jiaby agnatsira zegny takany alika oro maizy zo agnatsira io fa tsy hitanao tsy haiko baka paskely misoma amin'ny ambody mangaso tsisy tombokondry tsisy règlement de compte fa zio mampalahelo zalahy ampediviny reto olo reto atsika ro navy eo tsy andeha hitondra ozy aminareo ro navy eo tsy andeha ankatsara atsika fa andeha hampiady atsika atsika samy malagasy tsy vitan'izay topitany mbola anareo vahiny navy koa pedivindreo aminay topitany non c'est pas possible zay koa mangataka more
mialana ro misy zanaka any ambario be eo mahay plus qu'anareo ary mavita mitondra plus qu'anareo ary makatsara tanànane plus qu'anareo fa anareo miala anareo raha tsy raha mazatra anareo koa tsy asasaigna tsy tonga saigny be nareo io volaniko be afaka moaly arivariva tampaskily tsy haiky viavy vantobantony araiky izy kadikadiriny 16 ans zay hety taloha mavandia eto zanaka ny jamanjary tamy fotoagnandro ny SNBCE na Sosimavo na Sirama kofa rivarivandra tsy nipetrapetraka amoron-dalana tsary nisy tombokondry tsary nisy fagnasasa fa fakomoaly amy sisin-dalana route d'Andilagna io ampasikely io tsy haiky viavy tsy magnino izy mipetrapetraka mangala relaxinazy 4 job tsisy matriculation 4 job tsisy matriculation tsy haiky viavy io mipetraka amy sisiny lala même pas 500 mètres ndre 500 mètres zegny lava même pas 100 mètres baka moron-dalagna io antamisy tragnondreo olo même paskely koa mandalo amy lalagna route d'Andilagna igny mitsinjo paskely karaha ty karaha misy alokaloko vodiny katakata aby zay anao mitrika amy paskely tragnondreo io anao amizay io fa hitanao paskely io 4 job ty tsisy matriculation tamin'ny afako moany andra mbola mazava ro navy efatra ro tagnatin'ny 4 chauffeur araiky olo aroe kagole araiky fa efatra tsy kagole ro koa nahita tsy haiky viavy igny eo amoron-dalagna ampasikely teo ro nitsangagna nangataka rano atsika jiaby koa zany mba magnontany anareo anao misy vola miondragna 4 anao tsy mavanga bouteille araiky ny rano ke amoron-dalagna io mahita tsy haiky mipetraka amy lalagna anao de anao masaiky mivola hoe aza mitady rano ha mandeana sarety na mandeana vity koa fa tsy anao mampiasa katikatonareo zala ino amizay raha nisy momandreo magnontany hoe mila rano tsy haiky iny tsangana nagnatrika amy fasy parce que tamiro navy nitsangana tsy haiky iny magnamboa lalagna mitodika amindreo paskely fa leran'reo fa nitsangana tsy haiky ty nitsangana nagnatriky roa amy fasy ao izy anareo koa mitady rano anareo mandehana amy tragno ary aminay ary juste même pas 100 mètres volaniko aminareo ay izy manondro ary igny le araiky tsy kagole voa gant noir amy tagnanany le gant tapaka regny tsy kagole fa les autres kagole tagnatin'ny 4 io ndraiky le chauffeur tsy nijotso fa le araiky tsy kagole nijotso voa gant noir tapany tagnanazy izy nagnatony tsy haiky io moment tsy haiky io mitodiky manondro hoe mindona ro ary fa tragno ary anareo mahazo rano mitampenany gaty io oronazy ndraiky vavanazy amy gant igny za teto navy nivolagna tamitsika vahoaka malagasy jiaby hoe tandrema
fadiana ho an'izay misy anabavy karaha ataonareo tsy mandry amin'ny anabavy, ho an'izay misy anada karaha ataonareo tsy mandry amin'ny anada, ho an'izay misy baba na misy reny karaha ataonareo tsy mandry amin'ny ray aman-dreninareo. Mangala tagnana andreto mpitondra reto fa ro io magnano toetsaigny KGB tamin'ny fotoagn'andro. Nino toetsaigny KGB ex-sovietique taloha reto mafiany KGB reto, mercenaire ny KGB sovietique reto. Anao koa nangala tagnany KGB taloha, nisy rendro karaha ty, tanareo bagindro igny, isy rendro igny karaha fanitry, mampingy izy boko nefa quelques minutes après, quelques heures après, anao repaka. Zegny toetsaigny ny KGB taloha. Ary chinois, asiatique zao presque magnano toetsaigny io. Za teto fa nagnambara raha zay fa nazavaiko ary ampodiko niany parce que nampalahelo raha nandalo tapasikely. Nampalahelo raha nandalo tapasikely. Ambody mangasoa Jamanjary, Ambariobe. Izy koa fa natondro teto, nataony zalahy raiky tsisy kagoly izy. Safotro tsaiky. Nirapirapendreo, nijondreo, nampidindreo agnaty katikaty. Diandreo nataondreo. Nandeha ero. Hitanareo zegny mahay l'usine io, mahay tany volaniko ty. Io l'usine siramamy sauce mavo SNBC io. Amy l'usine io anao koa midriky. Anao koa midriky baka ty. Aia, anao tsy midriky araiky baka l'hôpitaly, fa anao midriky araiky baka ty igny. Mahazo amy cadre tragnondreo vazaha regny. Ro nidriky io, anao koa avy amizay anao mavy amin'ny économe, anao amy ville droite, anao mijotso anao midriky garage, anao boko ambady garage anao mahita angara maromaro hoe on stock kakazo, on stock ciment, mandeha pas stock raha io, on stock pièce ny garage. Ro nandesindreo toa tsaiky viavy ty tagnatin'ny angara io. Angara raiky navy nisy kakazo to taloha. Vilagny nandokegna vary tsy ala nampangopangony. Donc mbola misy tapatapaka kakazo to. Za me place l'usine io tiaby za koa notanenao. Parce que tany vilomako teo, tany namelogno za teo, nahabe za. Donc izy nandesindreo baka amy pasikely ary ro nandeha io amy l'usine io, nidriky amin'ny angara io. Zagnahary tsy tiany ratsy. Anao koa mino Zagnahary ndray anao fa anao tsy fahavalo karakory. Endragnahary fo hoe anao mino izy. Nem anao tsy mandeha l'église, nem anao tsy mandeha amy lagoroty fa anao koa fa matsiaro izy, haligny matsagna marandraigny qui que ce soit, Zagnahary toujours miaro anao fa. Zagnahary tsy tiany ratsy ambarako anareo ny raha nandalo. Tsy haiko io torogna domoy. Tsy haiko viavy. Vantombantony katikadiriny 16 ans, 17 ans, 15 ans io. Mampalahelo zalahy toetsaignin'olombelogno. Ino raha nandalo? Nohony tsy haiko io toratorogna domoy. Komansy mamatsiarotsara. Io tsy matsaro tegna tsara be i, fa izy komansy mahazo honogno. Tagnatin'ny angara io, izy nahita fa misy tsaiky viavy aroe hafa koa fatao. Araiky tamindreo kagoler io mijanogno tao. Nikaiky telefone, asa nikaiky le patron, donc izy ty asa nikaiky le deba. Tsaiky viavy ty araiky toratorogna domoy igny. La olo magnamboho rotelo. Film akony zegny ambarako anareo. Karaha ataotsika mizaha film ny Tom Raider regny. Ao MacGyver regny. Fa isorako. Ary isorane ato agnatin'ny fikambanam-be ny MRFM ato. Ho ela velogno anao ranabavy, zanako vavy.
Ndragnahary aro anao sy ny razana anao mandraka anao matoy koa. Izy tapitapidigny la olo mbola setry amy telefony nitsangagna tsaiky ty nandady vraiment nandady. Izy nahazo boaron tanatokegna vary vilagny natokegna vary vilaniko tsy alany ampagnompagno. Donc agnatin'ny magasin io mbola misy tapatapaka kakazo. Nandeha izy naleny boaron tsy lava balabala. La olo ty mbola setry ndraiky deba sasandre fa loso nahazo ny kakazo igny nifiaky ndraiky mandeha miatoky ngiagny pa plo rongo amy tany ngiagny sauver hôtely niboaka. Hôtely sauver niboaka baka amy loziny eo mandeha paskily ne tsy lavitry. Nde anao toratoragna domoy anao koa patient managna courage nde anao baka loziny eo mandeha paskily eo mbola vitanao dia vita. Nande lomé tsaiky ty lomé baka io ziska navy amindreo paskely izy toragna. Izy toragna navy amy paskely gaga lany fagnahy tanàna raiky hoe raha nisy nino raha nagnino. Tsy naresy rambotsiky ny tanàna raiky. Ndray amandreny fa migogogo amy tomagny raha nagnino. Mbola nanagna force ny magnodidigny. Io volaniko hoe tsy malagasy jiaby ratsy toetry fa ny fitondragna ny ratsy toetry. Ino amizay raha nisy ny vilomindreo tsaiky ty karakarandreo. Izy mbola toratoragna domoy boko zay ny tantara zay raha nandalo. Nikaiky gendarme olo jiaby. Moment reo nikaiky gendarme olo sasany fanotondra izy nandeha l'hôpital be aminay io Mbariobe. Traumatisé les agents. Traumatisé vraiment traumatisé. Nanjary nisy force tsy voatana izy nafta l'hôpital be. Parce que mafy raha nahazo izy. Nafta l'hôpital be natao hevitry hoe hitanagna izy hikalme tsy voatanandreo ta l'hôpital be. Masaky efa matra zay nareo amy l'hôpital be Ambaribe koa tsisy raha zegny. Aza sitriky kabaro zalahy. Zoko be MRFM zay miaro vahoaka ary tsy magnasitriky raha vahoaka mbaka ho tongavanareo saigny mpitondra. Indrindra nareo amy volagna fa olom-boa fidy Ambaribe tsy mety misy jery ty. Tsy haiko mbiagna nareo misy jery. Donc zafizafiny zafinareo donc amagnotefantsofigna zay nareo vao hisy jery. Navy gendarme à l'hôpital be. Ny tagnatsaiky io natao ody calme mampandrisy. Tsy tampitapiko zay tampidiagna ndraiky koa tsaiky. Nagnontaniany gendarme. Ny tantara amizay tsaiky ty raha jiaby nandalova ny fiaignany tary ziska izy nandesindreo tamin'ny Angara tamin'ny SNBCE ta Siramaty io. Tsy hita ndraiky atsika mivolagna azy io 4x4 io parce que tsisy matriculation 4x4 io volagny tsaiky. Tsy hitany matriculation 4x4 io fa koa ny hitany aza sura io vao volagna fa 4x4 io 4x4 job nambarany efatra reo tagnatin'ny 4x4 io. Aroe cagoulé chauffeur tsy cagoulé araiky tsy cagoulé fa gant noir les gants tapaka regny. Nino amizay raha nisy
tsisy mpagnano gazety Nambarobe masaky mivolagna raha zegny ndraiky niany, mitantara raha zegny ndraiky niany, ndre magnano interview sans montrer le visage ny tsaiky io na ray aman-dreny ny tsaiky io, tsy saky ny journaliste Nambarobe parce que ce sont des journalistes d'abrutis. Mialatsiny zanaka Nambarobe za navy journaliste teo ary nitondra nareo journaliste zay natsapa zegny fa tsy karaha ino ataonay zokinareo nitondra nareo. Tsy baiko ny mpagnano politique zay. Nitsangana eto mpagnano politique ny baiko za tamin'izany nagnano journaliste. Pe à son âme. Kotite nitsakaraka za magnontania olo ambanja baka nareo, olo ambanja mahay za. Nitsakaraka za kotite tambanja za tsy nilefa wala tsy nisitriky. Baiko baka tamin'ny ratsiraka baka Tananarivo tsakaranareo la hotety ty mpandefa vaovao mpagnaboaka image et son à Tananarivo à Madagascar. Ben oui, raha marina. Que justement baka izy torona voky be igny le tan-tsaiky io na nandeha nilefa le tan izy navy an-tragno karakara mety tapodigna koa boka raiky. Tsaiky io boka fa tsy ne suitiny eky. Le tantaraiko aminareo eto le tantara ny hitany tsaiky io, ny aignany tsaiky io, fa le après agny eky tsy hitany, tsy ny hainy. Donc matoa rô gendarme io naharegny fa hoe tagnatiny angara agnatiny enceinte-ny Sirama. Tsy nahita, tsy haiko rô nandeha nitady edy fa hainareo gendarme police amintsikagny. Koa président république, premier ministre na ministre avy, gendarme amintsikagny ampy effectif, ampy matériel, tobindreo misy gasoil. Fa anao koa mikaiky gendarme amintsikagny, mikaiky secours, reo tsisy effectif, tobindreo tsisy gasoil. Anao koa miantoko gasoil ny tomobilindreo. Fa lerandreo ndraiky halignandra itety bara, itety tanàna, higaka toaka tobindreo misy gasoil. Tsy haiko azy hoe azovy magnefa tobindreo halignandra mitety bara, mitety tanàna amizay fotoagna zay. Mampalahelo. Atsika zo amizay mivolagna fa managna ministre ny sécurité atsika. Ro fa sauvé baka zama. Linginy may. Zarandreo araiky tiara motoragna domoiny sauvé ro natavoboaka ro. Dikan'izay baka zay tsaiky agnatiny tsaiky telo zay nandesindreo napetrakandreo to toragnindreo, zay andesindreo toragnindreo, zay andesindreo toragnindreo. Navy amin'ny araiky ty toragna domoy, samby eto olo riky tay. Tegna isorana eto amin'ny RFM, MRFM le zaza. Fa sinon very tsaiky telo koa Ambariobe. Very tsaiky magnangy telo koa Ambariobe koa taraiky tamindreo io tsy nanagna initiative nagnano action. Ke eto za mitodiky Ambariobe, mitodiky amy lehibe nareo na gendarme na police na amy fitsaragna, même anareo amy préfet Ambariobe, masaky mivolagna fa nareo magnano asanareo. Ino tsy nasaky anareo nagnaboaka rayon vaovao? Ino tsy nasaky anareo mivolagna rayon fa lerina anareo mafalala be? Lerinareo agnano wera. Agnano baly aty fonctionnaire aty. Anareo may mampiasa mpagnano gazety. Fa raha mandalo amy vahoaka, mantreky amy vahoaka, non. Anareo tsy eo.
nandalo aferany Jamala taia pagnano gazetena roa taia zay baka ty koa ny alertena roa tantanana nandeha izy hoe aferany Jamala rava fotony anareo sifisify tagnatin-draha io fandravagna tany volagnina eto isan'andro boko tsika mivola misy fangalagna tany incroyable aboakako eto dossier publieko baka io raha io mitodika ministre de sécurité za efatrandrany any action io nandalo ambary be comment ça se fait tsy sakinareo ambaravahoaka correct iny zay tsy torogna domoy niondrika amban'ny faty telo koa tsika ambary be sagnatreny vava tojo na be natambo tsisy andranotra matsiko mamy zay raha nandalo tory avako aby ny tiako aviagna atsika vahoaka nambario be atsika kaza mientehatreky aboko kaza mitandregny wala magnaraka volagna ndreky mivolagna fa hoe olom-boa vidy ro tsy olom-boa vidy fa olo ny fidy tegna hoe fa préfet i tsy préfet fa fahavalo mamaliano koa fa matra sa nefa ela ny amby anao Angelo préfet nambario be raha ataonao amy tanàna nenga tsy manjary rangona vianao io modia ny tany misy anao zala à l'hôpital be o raha zegny tsy sakindreo ambara ary tsy sakindreo volagny ny mahatsara izy fo isorako zagnary ndraiky razana misy gendarme ambiny tsaiky l'hôpital tsy amizay hoe ro zandaro ty zandaro nino zandaro hagnino ndraiky tsy haiko l'hôpital be ao mitsangana tsika vahoaka zava zanaka tsika nabavytsika zavitsika fo mafy raha maro tsy haiko traumatisé moraly zaza io oh l'hôpital be ao za tsy haika gn'anleva quelle heure ma zany azo message igny ro nikaiky za ro paskely nikaiky za ya fa presque minuit be amitsika minuit et demi amitsika igny donc 23h30 andafy zany za lera volaniko zao olo jiaby ambario be mandry amarery atoko raty tsy ambelako salama riva oaka nambario be atsika kazama ndraiky aliniandra fa vraiment nampidiriny reto lohandohan'ny club 48 ty mafia dahalo ambario be araiky zay le zaza tampasikely faroeny koa atsika mikoragna zao ambadiky ny afaka mare somaroho festival atsika ambario be ne mila potendro olo reto e potendro tsika ambario be zala atsika tsisy olo be o tsisy olo mitia atsika zay mavandy ni raha misy antsasaka sprintera feno antsasaka sprintera mpandrava ndraiky mpangaro poso baka Tananarivo na avy amitsika ao antsasaka sprintera tsy haiko na sprintera folo na sprintera zato fa mason'olo na he na hita tagnatin'ny sprintera io na he antsasaka ny tagnatin'ny sprintera nisy avatsika ty mpandrava ndraiky mpangaro poso na avy ambario be ao misy ny baka Tananarivo
misy ny baka mazenga navy amitsika ao amin'ny fotoagna sorogno avy izy somarô zafady somarô zafady amin'ny fotoagna somarô non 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 nino raha tsy nataony anareo zanaka Ambaribe nino raha tsy nataony Ambaribe nareo andeha ataonareo karaha zay tanànanay mba tiako valinareo zegny anareo mivolagna fa hoe voafidim-bahoaka besta antsoroko raha tsary nisy amin'ny Ambaribe manjary misy zao io mandranjiran-jantsy vahoakany Ambaribe anareo bokoa ndia volagna aminay anangana l'hôtel 5 étoiles dadilainareo ataova 5 étoiles zay tsy misary l'hôtel zay koa fa nisy l'hôtel 5 étoiles rango fa ely anareo mivolagna nitondra io anareo tseniky niteraka wala tseniky nateraka n'olobe nareo zay Ambaribe fa nisy hôtel 5 étoiles koa nisy voalohany nisy Tananarivo zay Ambaribe fa roe resaka 5 étoiles hôtel fa zay tsy misary zegny zay misary loziny iasany vahoaka amelomanay vady amanjanaka anay ampianaranay zanakanay ndray tsy mandeha mianatra andafy on s'en fout fa reo koa fa neny compte jusqu'à milliard reo nenagna plus moins multiplication division zay faravoravo nena maky nena notra fa zay kaza atao karaha io zalahy zay kaza atao karaha io nino alahelinareo aminay nino raha tsy tianareo aminay amin'ny faritra varatra io ambaraze nino raha nataonay Madagasikara zay baka faritra varatra tsy tianareo andeha vonivonenareo io ambaraze eto avy agny za zandriko la bonjour Zandry Joaquin za teto nagnambaranareo Cofestin io ny fanjakagna Donia io ny fanjakagna mahino tsatsangana anareo Cofestin oleky ry Vitsenjo magnano tompony Cofestin tsy ny Vitsenjo azafady za ty membre tam première édition deuxième édition ny Cofestin Donia za membre tagnatiny io fikambanany l'hôtel jiaby teo namoro Cofestin atsangana lazany Cofestin fa tsy ry Vitsenjo sy ny vady aman-janany sy ny lafaminy magnano tompony Donia mialatsiny aboakako dossier zalahy za fa mivolagna matetiky tsy haiko nino fandraisanareo izy zegny mandray izy ratsy fa anareo koa zalahy nandroboka wawa nikasiky même taretry ny patalon na chemise ny wawa atsika fanojy robata zandrinay io fa atsika fanojy ozy aminareo mikase tagnana izy anareo robata raha ataony fa atsika fanojy handroboka lazany zandrinay boka anareo handeha ampidiranareo mason-toko jiaby ty tanàna ravenareo alenareo somarô magnanaovanareo io navia somarô io fa nazaveny 100 resaka anniversaire ny wawa artiste musicien azy ny boany konka anniversaire ny konka ny tariky somarô fa tsy niany anareo magnano ankodavitry na koriky maheviky tsy mitady mialatsiny zalahy mialatsiny zay ty tongotong firy mpianatra baka Ambaribe mianatra Tananarivo mianatra Tamatavy mianatra Toliara tsara regninareo hoe nagnano mahameo ala masantoko fa magnino avy aminay avaratra agny anareo magnanonareo farany rôle nino raha nataonay nareo varatra ambaraze ino raha tsy atiavanareo zay zanaka varatra koa zay mbo velogno zay mitsanga ary zegny tsy tia tsy raha inay fa zay kaza atao raha tsy tia nefa zay le mpangaro-pôsy tsisy tany tsisy olo masikiny même États-Unis io même Europe même en France
misy olo masikiny fa raha tsary nisy tamin'ny Ambarobe ka raiky ty. Non misy olobe Ambarobe sa tsisy zala, misy olombelogno Ambarobe sa tsisy zala, misy olobe avaritra sa tsisy zala, ambarazeboka zala. Anao mandeha bazary io bazary be mampalahelo, anao manonga amile escalier bazary be io gauche droite. Non misy olo io baka Tananarivo magnano mangataka io. Azalahy nagnino loatra, nino loatra. Alahelonareo amin'ny avaratra io na sava zay na diana raha tsary niaignane raha karaha zegny zay eta aloha magnontania olo hafa akoatran'za, surtout amin'ny Ambarobe io. Zay eta aloha nde zay nitsaka nde samby rano be mazava zay ty tsary ne nigadra tragno zay ni la fenetra zay mivolagna amy jirany agnaty lakoro na amy jirany marino anty tsaka hely anty angala zegny hoe drako tragno io zegny hoe io agnomby mazava aloe tsara mandro tsara miverigny zazavanareo tragno mandeha olo misy mandeha jusqu'à Diego izy mipody bako tsisy raha mihetsika ndray lohany fanjaitra raiky agnaty tragno tsy mihetsika nefa ny jirany io ino io za mipetraka Ambarobe teo, za ty tsary ne namody la fenetra ny varavaragna ny tragno Kazobandriako Alignandra, tsary ny eko namody la fenetra Alignandra mandry ndraiky varavaragna fidirana zo ndre tragno ataonao galana mbola tafidriky fo. Mbola tafidriky foro anao boko tampoko anao mikaiky amizay sécurité ro boko tatranareo le mpangalatra sa tsy tatra? Tsy tatra fa tragno vaky zay raha voany. Anao vaky tragno voaraha koa volaindroany tongava ty amy gendarmerie na avy aty amy commissaire magnampy plainte. Non, c'est pas possible, mais c'est pas possible. Mais justement za malako zandriagna taminay Ambarobe teo tam fahavelogny Asanaly, Adamaly, ry Fidaly sy ny Forogony, ry Amony ka misy ndraiky joma olo mangataka ka misy isaka joma même tambatsara teo kofa ka misy ry dady masikiny baka antety regny na baka antanàna io ro mandeha ry avorony Asanaly ro avorony Adamaly ro avorony Fidaly zay olo nagnano tsara taminay teo kofa ka misy ndraiky zay olo tsy mahazo ka misy mahazo joma fa zay teo tsisy nandeha nivory amile escalier na nivory tahiana. Non, c'est pas possible. Za nagnino fa za nagnino nagnino mazasa nagnino normal logique député tsika mifody vava fotony vovo tampiny pesos niany amizay magnasary volana zany eo izy tsy miaraka amy rajoelina ni miaraka amy ravatomanga za indépendant zay kazaka dalenao député namadiky vahoaka ny Ambarobe anao mamalia kofa matra zay fa anao namadiky vahoaka ny Ambarobe matoa tsy sakinao mivolagna raha jiaby mandalo. Préfet zay boka ikizembondrazagna anany fa nabontsiny izy karaha bontana bontsiny tsisy raha manjary eritreretra dinia préfecture any Ambarobe fa tsy dis tsy wala ineno
Ambariobene préfecture. Tikan'izegny zay maleo tegnanay ko ara-dalàgna fitatagnanareo aminay io. Fa no nietraketraka anareo, vantaranareo, oeraoeranareo, volam-bahoaka ho anareo, asitrisitrikinareo, zarizarenareo 50. Même ta Diego tary zazalazany ka Diego tombo nianatra teo ka misy joma fandehanan'olo mangataka. Izy koa anao ka misy joma zegny anao mandeha io am Boudabay io Marine Hôtel de Ville anao vola misy fety mahito sa ino ny maskiny ny tsy ampy fiveloma mandeha am Boudabay io mandeha mitety am Karim Dji ry jiaby regny amry longoy jiaby mahazo parata hely, mahazo fotsimbary hely, mahazo mofo hely non, incroyable maintenant. On est devenu dingue. Nous ne ratons fitondragna. Hamono olo baka nareo zao io misorogno io. Eto hitantsika mizara volanko ay. Matoa nampidirigny ary tafiditra koa reto. Andiany maromaro mpandrava ndraiky mpangaro posy reto. Hamono olo nareo io Ambaribe pendant sorogno. Hey amizay mastainareo. Robaka lazany Ambaribe. Andeny robaka lazany Somarony anareo. Potenareo zany roa hafa. Zafa mivolagna. Aza mikasiky ndraiky taretry ny lambany wawa raiky anareo fa nareo za lampandiavo tany tsy diavinareo. Za ndray mipetraka lavitry. Tsy lavitra aminaka mitsakaraka antamisanareo a Madagasikara. Naka nefa nambarako teto aza fanojy velogno atsika zalaboko ary angatako hoe ho fanojy velogno amizao be nareo. Fa tsika fampitana. Ataova raha ataonareo amizany roa fa tsika fampitana. Zay tsisy vola. Boko zay tsy mila vola. Fa zandrinay zo tombo tajamanjary teo zo konko vanvangoe ne kofi tajamanjary teo tutoragny ne tajamanjary teo izy mbo tsy nipetraka taminay teo. Fa ny kolikolenay zo nitintigninay ny loloavinay zisaky izy navy am place misy izy. Niany zanaka Ambaribe andiny mitovinareo raha hely mba vitany, raha hely mba mamilomagna tegna, raha hely mba mampalaza zay. Non. Mialatsiny zala. Nareo ne magnano raha agnasa ene nareo. Fa zay ndraiky tsy enika agnasa. Fa sa io tadiavinareo mbo avy aminareo. Za zoky be tsy mpagnasa olo fa za tapoko magnasa mitrebiky sarotro. Taminay Diego teo marigny raha volagninao andriagna. Azovy tsy metsena ka misy ny Diego na tsena io quartier mpitrana na be zay io. Mipetrapetraka milamigny raha jiaby kofa tsena ny Diego zay. Fa mipetraka hoe am quartier am côté karaze mpandafy Sidravo ka am quartier karaze côté karaze mpandafy Vanio, côté karaze mpandafy Katakata, côté karaze mpandafy zegny hoe non incroyable. Maintenant nanjary cauchemar. Faritra varatra nanjary cauchemar. Non, incroyable. Rifandrata ry Nestoru regny olo eko nangalatra teo boko tsy mangalatra amin'ny madiniky. Ro mangalatra amin'ny olo be am Pagnarivo. Regny olo eko nangalatra teo. Ry dikidiky regny olo natanjaka taminay teo. Fa ro tsy nangalatra amin'ny madiniky volanko. Ro mangalatra amin'ny Pagnarivo. Ry Nestor zegny izy ampidirina en prison izy mivadiky vitsiky. D'un coup izy mivadiky vorogno. Fa ro tsary nandravagna madiniky.
Mahotany olony diego nay olo jiaby volaniko teo zegny. Mbô misy naronarony koa teo ny tsaroko vo volaniko. Fa zio zalahy, tsisy egnatram-pora nareo fitondragna. Anareo boko mivola azy vo fitim-bahoaka. Mambahoaka anino? Mambahoaka tanàna tsy milaminy. Azafady tegna azafady aminareo zalahy. Anareo sindrana za mivolagna isan'andra boko za tsy kajo mivolagna. Ary zay jiaby mpivolagna eto zanaka ny avaratra zay tsy kajo mivolagna. Miala anareo zalahy. Fa zay tsy niaigna amy raha karaha zegny. Zanaka anay tsy andesinay iegna amy toetra ratsinareo. Société vonenareo, l'école robatinareo, tsy haiko tsy mianatra. Ray aman-dreny tsy miasa. Tsy vitan'izay mbola vonenareo koa. Vonenareo olo vahoaka anteto, vonenareo vahoaka an-dranomasina, zio vonenareo vahoaka agn'Embagna. Tianareo miaraka maty aminareo eo, sa hoe tianareo vonena? Za nefa nivolagna teto moaly fako moaly. Ty club 48 ty mila ravagnitsika ary mila potehitsika. Fa io ny tegna maso-antoko a Madagasikara io. Ary ro jiaby amy fitondragna ao, tompony kabary ty. Magnapotiky Madagasikara ty. Mampalahelo. Amaragna ko mba Riobe ty grave. Publié koa boko dossier. Oatsika mipetraka andafy. Atsika mahay hoe agent mobilier Guy OK. Guy, anaragna Guy, le OK, HOQUET. Agence mobilier zo andafy eto misy zo. Indra misy Ambariobe. Magaga, mampanotantegna hoe a fomba karakory moa fomba fiasanareo fitondragna agnamezanareo vahiny. Za tsy malegny vahiny, za ndray mipetraka andafy, za vahiny tapany. Vahiny za andafy parce que babako gasy. Tsy vahiny za andafy parce que mamako vazaha. Tsendriky teraka izy fa vazaha. D'office zay tsendriky teraka zay fa vazaha. Raha misy Ambariobe ao ambarako anareo vahoaka malagasy. Ho rentany rendagnitry. Io aveko mivolagna aminareo. Zay Ambariobe, zay varatra agny, zay tsisy journaliste. Fa zay misy chien de salon. Zay raha misy aminay varatra agny. Journaliste ny oera, journaliste ny anniversaire, journaliste ny faty. Azafady, zegny raha misy aminay agny. Ni raha misy Ambariobe. Il y a quelques années, napibiagna agent immobilier Guy OK. Andafy agny volaniko tany misy zo. Andafy eto. Aboko idirako volagna tsay Kristiano moaly mamaly anao za boko io za mabera Kristy. Mampanotantegna hoe agrément karakory moa amezanareo vahiny nefa ny vahoaka manapahaizana nianatra mangataka agrément tsy amezanareo. Ty Guy OK ty nahazo agrément napibiagna agent mobilier aminay Ambariobe. Grave ataony laolo ty. Guy OK io boka agnaran'le agent mobilier. Fa tompony DG ty Guy OK ty io ka indreo hoe Stéphane French. Stéphane Fritz. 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 Io DG ny Guy OK ty amin'ny Ambariobe. Associé nazy azovy Russe. Ambadikinany azovy
Rajoela ndraiky raha Vatomanga. Irakiraka anazy amizay zovy. Tenkabija. Nena. Ministre ni aménagement territoire. Mamalia fa matra zegny anareo jiaby nitongoniko teo. Ino amizay raha ataony ty DG ny Dioké ty amin'ny Ambaribe. Oh punaise. Oh punaise. Ambadiky nosy jiaby na lafilafo tany raviravegna boko alafo boko ino. Stéphane Fritch, TG Dioké. J'aimerais bien que tu me réponds si c'est pas vrai ce que je vous dis. Monsieur Stéphane Fritch, à quelle raison tu fais mafia chez nous? J'ai une question belle comme nom. À quelle raison tu es venu en Bariubé de faire de mafia? Vous êtes mafia. Isalati, Stéphane Tompni, Degenti, Dioketi, c'est un Corse. Zafako mal tety ny koragna aminareo. Axe central en Europe, surtout amené en France aty. Jamala ndraiky cocaïne io, Corse. Les Corses, ils sont numéro 1. Record, resque trafic de drogue. Nambarako tety raha zay fako maly. Ino amizay raha misy? Zalaty mandafy tany. 90% place magnodidina Ambaribe sy mariniriny Ambaribe ataony Zalaty publication de vente en ligne en Europe, Monaco. Indrindra fa en France. Karakory andimy volana koa zao nareo fanjakagna hoe fa zay tsy au courant karakory nazahoany agrément napibiagna agent mobilier mafia. Zegny asan'ny Zalaty. Amplifasinareo koa izy io baka ataonareo izy tsy hita atao avis de recherche parce que izy fa tsy hita ande amplifasinareo parce que zay magnaboaka ny marigny fa nikoragna raha zegny to zokla ndaoma fa nikoragna raha ty to zandrila soboana fa niany za midétaillé clair et net izy aminareo vahoaka malagasy vahoaka n'Ambaribe ambadiky ny raha jiaby mikasiky nosy tsika Ambaribe sy magnodidigny aby reo. Dioké, DG nazy Stéphane Fritch. C'est un Corse. Mety tsy ahay tantara baka anareo fa tantareko aminareo fa andehan'io Corse. Nosy baka izy io. Hely. Anareo koa mizaha carte de France. Zahafa fa ambany ary. Koa zavanareo ny carte izy entre Toulon, Marseille io place ny carte io. Hely zay nosy io. Lavalava zay magnano karaha io signindreo baka tombokondry karaha io signiny Corse. Boko misy bandeau zay amin'ny lohandreo io. Pour vous dire que ce sont des mafias. Boko aizanao Corse. Ro io ne tsy français pur. Ce sont des Italiens. Eto tsisy filagnana olo fa raha marigny tantara ambarako anareo. Ro Corse aby reo. Ro Corse aby reo. Ce sont des Italiens. Anao koa mizaha ro. Anao ro may ro ino ma volagnako ro zegny. Karaha lafa mindry zanakiagna regny menakeragna. Ro. Fa ro tsy français pur. Ce sont des Italiens. Fa noho ny Corse
miattaché amy la France, Corse zay karaha hoe la France. Donc normal manomboky zao zay mitantara aminareo magnambara anareo les Corse mandrakandraka amitsika ao parce que ce sont des Italiens. Za de tsy mivolagna italien jiaby. Tsao koa ndeha vadiky nareo koa tsy mity italien za non, za tsy mivolagna italien jiaby fa reto mpagnano adalagna amitsika ao reto navy nidrika associé Green Madeleine ty navy Dioké ty mafia ty Corse 90% volanko sisy nositsika mbario be ndraiky nositsika bro ataony ngaty vente en ligne. Journal ta Monaco nazahoako raty nahitany raty. Dikan'zegny valiko volagna anao Radioela hoe za tsy journaliste popoko du salon Bekonaro io fa koa za maro journaliste étranger mifandray aminaka azahoako vaovao. Izy nabokako ty ta Monaco raty nihita nitatra. Ino amizay raha misy ho an'izay mahay faritry nosy madinidinika ambario be sy magnodidigny be be mazava ny sambrano, misy nosy zay ka indro hoe Radam, île de Radam. Nivangainy gaty 24 millions d'euros nosy io, île de Radam io 24 millions d'euros. Agent immobilier nefa n'izy. Aietsika amizay agnakory no avitsika amizay île Radam na hoe nosy Radam Guy ok na DG nazy Stéphane Fritsch nandeha nivanga io nosy io 24 millions d'euros. Tova amizay compte hoe firy milliards de milliards zay nositsika. Andi volagna koa anao zao naina raha tsy toaina, tsy haiko andre tsy toaina, tsy haiko raha tsy toaina, aezako anao boka naina tekabija. Karaha ataony soran'aina ministre ny aménagement io karaha io ataondry Corse, zanakiagna karaha io, zanakiagna tampany menakerigna io. Za tsy agnaboaka sarin'olo fa za misy sariny ty Stéphane Fritsch ty, fa za tsy agnaboaka sarinazy fa dossier raha ataony amitsika ambario be publieko après live. Azovy aminareo fitondragna koa zao mivolagna hoe tsy au courant-ndraha zegny, or izy managna agrément agent immobilier malagasy signé par l'État. Andi volagna nino koa nareo zio. Russe namany nangala ty nosy Radam ty amin'ny agnaranazy ninazy. Russe société miaraka aminazy a Madagasikara. Vola maloto areriky ampiasaindreo. Mpiaradia agnatiny amizay ry club 48 Taringay Tenkilitra Ravatomanga sy Radioela. Normal atsika amizay manomboky zao maefa nosy ranja nidirany borsatriko regny, atsika jiaby nahita niaraka tamy borsatriko regny ngay raha Jojo président de la république ta nosy ranja baka amingaty nazahoandreo nosy io. Andegna dotegna koa nareo zao hoe président ne raha hafa diany tary azo atao gogo zay fa zay tsy henoko gogo.
zay raha misy ambarobe ry havako aby mampalahelo atsika ampidiragna fahavalo atsika avandesagna atsika za miombokevitra amy papatsy mikoafy iny volaniko hoe sintragna manangagna velogno Hitler tsy karaha miaraka mingaty sintragna manangagna velogno Hitler o za tsy karaha miaraka mingaty tsisy raha ataonareo zalahy manjary fa tegna hoe baraka agnatin'ny 25 ans fitondragna tagnatin'ny 25 ans taovanareo côte nanomboky biagna izy niany 2025 baraka non sa tadiavinareo impody amy salaka vahoaka malagasy amle fombandrazana ialagna string sy ny soutien galongalagna amizay ny viavy salaka ravinahitra ambody zay raha tianareo azafady ke za tsy volagna mpitandry filamina Ambaribe na Diego na province ny Diego na Madagascar fa za mivolagna atsika vahoaka malagasy atsika samy atsika mifampiaro fa za mentehitra amy roti fa roti tsisy pari zegny avy mitsanga magnambara ko tianareo tsika impody amy filaminagna tamin'ny andro taloha zay mbola natatra mbola niaigny tagnatin'ny filaminagna taloha zegny matoa zay niany mitsanga mampitsangagna atsika jiaby hoe mitsangana fa 25 ans tsy nanjary nataondro reto nefa io ndro aloha nidiratsika amy raha maventy a Madagasikara angala sofla hely atsika iaraka amingay mpanakanto avy Madagasikara ty isoratsika Imam Basta mila vonjy Gasikara mila vonjy ny zala mila vonjy ny viavy mazava afatra nambelany Imam Basta amitsika igny koragna ankapobeny atsika indrindrandrindra ty resaka B777 ty nomoaly atsika jiaby mety nahita tamy vaovao même tamy réseaux sociaux nagnapetraka tsy hoe nagnapetraka fa nagnano famindram-pahefagna tamingahy premier ministre zay hitantagna par intérim tsetsika koa jusqu'ambiagny fa raha par intérim zegny ny ministère ny abakabaka raha vao volagna atsika hoe tsy Christian de atao par intérim zalo magnontany tegna hoe monsieur le président Rajoelina apetrako aminao fagnotaniagna nino ma tsy niambigny andro anao fa direct hoe tsy Christian de atao par intérim ministère ny fitateragna anabakabaka question petrako zay fotony nino atsika jiaby na efa fa intelo izy io nagnanaovany tsay Christian intérim ministériel nagnano izy par intérim tamy voalohany mine bolonga volamena ny vadiky vy tagnatiny coffre fort mafy nagnano izy faharoe par intérim tamin'ny andrany Richard Popman le nagnano fifidianagna tamin'ny andrany mbola nafana la guerre en Ukraine ndraiky Russe nadosy Richard Popman natao par intérim tsay Christian zio koa navo koa raiky ty tsy nahampy 24 heures nadoso par intérim koa premier ministre tsay Christian question apetrako anao ma vrai premier ministre
sa anao le bostoroany rajoely tsy haiko asanareo mba mandiniky amy raha volaniko zay fa karaha zegny place tsisy olo fo apetraka ao tsy hay Kristian aboko skandale amizay mandalo ke za zao agnapetraka fagnontaniana aminao tsy hay Kristian nagnano passation anao no moaly tsy haiko fako moaly passation taratasy manataonao sa passation de travail de vrai fotony taminy anao nangala ministèreny mininy anao nagnano passation nivolagna anao fa anao tsy nahay hoe fa nisy bolongambolamena tagnatin'ny coffre-fortny ministèreny mininy anao magnano passation dikan'izay boka anao tsy tia lala mihitsy fa le nagnadoso olo angala plasy io ningilinginao lerany poko amizay fa hoe nisy rato tsy za facile à dire mora fivolagnana hoe tsy za io karaha hitanareo zafady tsy haiko maboto bitika amy quartier regny za tsy nagnano za tsy nitopy io za tsy karaha igny ane fitondragna ty karaha io ane fitondragna ty hitanareo ny rano volagniny mahamegnatra tegna mahamegnatra aminaka za megnatra amy placenao tsy hay Kristian ataoko olobe anao nefa ny karaha tsy olobe tsy leonao mihitsy le lazanao hoe olobe anao tsy haiky hely karaha io fesela tetinao mivolagna aminao izy debo anao debo mipitranao mandry anao mandry non tsy haiky hely karaha même izy président république koa raha tsy manjary ataony izy valiko zany lehibe ny gouvernement te fa tsy izy pourquoi za komandiny même izy président république zay samy amy secteur ane za gouvernement chef ny administrateur civil chef ny administration mpanjakagna fa tsy izy de mangigny anao zala de bekony tsy haiky hely maboto karaha io anao antsoritiny raha vatomanga amy tapokorongonao anao zala anao tsy zanakavaritra ataovy amy zanakavaritra baka raha ataondro mariny zay zao tsy mamaly zay zanakavaritra fotony fitondragnanareo ho anareo fa aminay agny tsy vakiny tandry vavane zay mety mihoata tsy vakiny vava raiky zay mety mihoata varilava vava raiky fa nareo tsy mavita fa zay koa gnano izy zay tsy voatananareo ke nagagaza no moaly zany za passation nataonao zala za mabera krisy tsy hay Kristian non mba nidinino ety raha volagninao jiaby ny moaly regny zala sa hoe nibekogna anao hoe ty volagna de nataonao donc aminaka zegny anao le mpagnatanteraka fa anao tsy maleo tegna zala mba dinino mba nataonao replay edy passation nataonao ndraiky volagna nataonao amba hoe hikaiky ampikaiky FBI bravo mora aminareo volagna andikaiky FBI nagnino anao tsy nikaiky FBI fagnondragnana boîte de rose jiaby nataonareo nagnino anao tsy nikaiky FBI fagnondragnana volamena nataonareo bitseka pendant chinois nagnamboatra lalagna ambily be maro nagnino anao tsy nikaiky FBI affaire maloto nataony azovy Romy Vosy nagnino anao tsy nikaiky FBI
fagnadiadiavagna faritravatra indrindra fangalagna nosy jiaby amitsika hoe anao vola fanao zanaka avaritra fa niany tatra marigna anareo tegna le hoe mamokaiky polisy sa gisa la maketsa anareo magnaratsy manjary ndraiky ny lavatenda bravo tandrematsika le zalampagnano mazy volamena ny vadiky Bolongaby izy zao ministre ny transport aérien tsika asa ino koa ivadiky Bolongavina mety ivadiky Bolonga Kakazo vorontsara ino agnarany aviony ino vorontsara dia Madagascar Airlines mety ho vilomindreo koa itsikitsiko fotony itsikitsiko boka avion Kakazo tamin'ny androny Ratsiraka tsy haiko zina mbo velo na fanaty aby tsoko koa mba ivadiky itsikitsika reto avion Madagascar Airlines reto ivadiky Kakazo fotony tari volamena ny vadiky Bolongaby ato izy io ministre ny transport aérien alonanareo ngala avion baka Tananarivo andeha faritry misy atsika zavanareo fa tsy mivadiky Kakazo avion aby reo eto eka tsika kenikiny tsy megnatra zala raha volagninareo zao loziky hoe andikaiky FBI tsy haiko ndeha gnanonino fa lerinareo nagnano maloto jiaby naninareo tsy nikaiky FBI anareo nagnano famonoagna olo igny tambo malaza igny na ino anareo tsy nikaiky NCIS fa niala anareo tatra marigny iambesany trompe amy marigny anao andikaiky FBI moi ka za tsaiky tsy tokiky tsaiky Christian koatra anao vraiment magnano gasbado raha tsy manjary ataonareo jiaby forongony ao io amy fitondragna io anareo tsy mikaiky FBI ambaranareo mora magnonjombity FBI zay ambarako anao tsaiky Christian tsy moramora magnonjombity FBI na CIA Centre Intelligence Agency CIA io mambaranareo bomba ke volagninareo bomba iraha colonel no magnano balapira mitivitry vahoaka milatra FBI mbaranareo avy pour rien karaha io même anao premier ministre de Madagascar zegny FBI tsy azoazonao karaha io même Rajoelina monsieur izy rôly ro mambaranareo gogo anareo ny gogo tsy Christian mba fakafaka vadibadia raha volagny zala zandre eto ngatako amy razagna ndraiky ndragnahary mba maly vavaka anaka volagninirany mamy bastaty io igny mila vonjy Madagasikara tiako hoe trompe mamango anareo doeky ambaranareo ma trompe karaha président sasany wala karaha ry Dubai ao ry Qatar ao ry Saoudi andeha fasanareo bolonga mbola menaka ifody vava trompe tsy andefitra aminareo trompe tsy andefitra aminareo izy koa trompe nanagna eritreritry andefitra aminareo atsika les pays plus pauvres du monde atsika tsy mba nandeha nanaovany taxe 47% zegny tokony dininareo fa tsy andikaiky FBI moi nitady sambo very nandeha nangala avion baka Maurice zio koa nareo nagnano affaire maloto ny B777 andikaiky FBI feky teteky nareo mba idikaiky Jesosy mijotseanao fa misy affaire maloto koa ato ho avy zay baka to nangala Maurice zio na andeha ngala FBI teteky Jesosy koa mboka inareo koa
Rajoela feky donc ikeky Jososy fotsiny Rajoela baka fananangana tany fivavahandro mianakavy ndraiky vadiny triako ino agnarany plasy iny. No mampitokiky zany arô zalahy. Mare loatra fagnabadoanareo vahoaka. Vraiment magnabady vahoaka mare loatra. Apetrako aminao fo raha ty niany. Anao niany mahazo tsara be minakatsay Kristian. Atsika samy zanaka varatra, atsika samy zanaka ankarabe. Mamalia anao koa mamaly zaza lahy. Ary tiako no mamaly za. Anao magnano zay farany tsisy jery malagasy. Foagna. Lerana anareo amin'ny gouvernement ao. Andeha gnano fety. Andeha gnano era. Andeha gnatony balin'ny fonctionnaire balin'ny tiako nino, festival'ny tiako nino. Anareo au courant. Fa affaire maloto maventy iraisam-pirenena B777 ary ro ndraiky Rajoela tsy au courant. Ne prends pas les gens comme des cons. Et les gens sont pas des canards boitiers. Arrête anareo. Ndraiky vantinareo io. Zany volana, za sûr. 9 mois mikibon'olobe nareo fa nagnofo politique nareo agnatin'ny kibony 9 mois igny fa hoe aza andeha avandy dieny agny ambony tany. Voilà izy izy nitsomboko azy. Non, zama, dédicace beaucoup mieko anao. Continue vilagna nga. Tsay Christian, dédicace mieko anao baka io. Continue vilagna. Tsy vitan'le passation. Tsy arignesa-peo. Tsy masaky miboaka vahoaka ary tsy masaky mivolagna. Nga Rajoela. Resaka ty B777. Taminay Tambaribe to boka nisy areky. Izy boka nafodina roa igny. Tsy hainay aby nafody marigny nafody vadivandy. Tery B52. Fa raiky ty B777. Non. Ampalahelo atsika. Zay ampidianana salaka. Zay feky ny mora. Zay boko zay sady tsy mipalapala sabo valagnany mbo voatako ny salaka. Fa zay Madagasikara ne nabonginy nareo zalahy. Boko le malagasy ampedivinareo samy malagasy. Zahava raha nazandry Elia igny. Mampalahelo. Anareo jiaby agnatin'ny affaire malotony B777. Est-ce que natao garde à vue? Sakinareo magnano garde à vue. Bomba. Affaire maloto nataony io. Nagnadio tegnany moaly. Oh, za tsy mele zalahy igny. Bomba. Bombarder place no miala koa. Fa elane no nambarane Général Bomba miala no. Ndo migaka ronono. Olo miaraka miasa anao vola zany gendarme eko foana karaha ke olo miaraka miasa aminao mafia no vola aminaka hoe zany tsy naizy igny karaha dikan'izay anao sa gendarme du salon. Général Bombe, gendarme du salon anao fa anao niaraka tsikombakomba tamy zalakarany hoe tianao tsy tianao zay. Fa zay kazarianao jery. Nandeha vola very tamin'ny Sénat. Na ino tsisy suite niany. Aia Bianco. Paky. Vola very tamin'ny Sénat. Ambaranareo dignany. Nde angano napetraky ny Zokilary amandreny. Paul Congo aminay vo PSONA mbola tsaroany angano nataony aminay. Ke intsika iky niany anareo navy eo andeha agnambadiky zay gosy. Zay marignareo domsa zay regnareo carte ke pasoigny. Raha ataonareo jiaby ato. Zay tsisy unité centrale
fa unité centrale d'ordinateur anay ato zay tsisy banky a Suisse fa banky Suisse nay anfonay ato raha ataonareo jiaby zay io raha ataonareo vahoaka gasy jiaby reo compte bloqué ny malagasy ampo tsy niantsy amaray fa mbola ho avy aminareo izy ke tsisy enatra na premier ministre na inga ibomba na inga razozo d'Artagnan mavandy anareo volango rango un mois tany kibon'olo be nareo tagny nareo politique nareo nde avandy jusqu'à ny ananareo fotsiloha mbola mavandy mampalahelo toetragny karakory mataony Madagascar en sécurité un général mavandy mialatsigny ray aman-dreny général bomba olobe ety anao io vraiment olobe anao io rango anao najegna afaranao ny tsy ajain'olo ko de toute façon baka olo fa tsy magnaja anao parce que olo fa tsy mijery anao général bombe adignanao famonoagna olona ataonao 2009 famonoagna olona ataonao 2002 olona ro afoneny volagna hoe na mampangalatra na mampamonolo raha olo dinina tsy milanjagisy président Rajoelina hitako taratasy nataonao io anao zao kaza mivolagna raha maro eky zalahy sintragna anao miala anao zao kaza magnano lamba malandy volan na lambany marié vita mariage atao agnaty sase na ampidiry agnaty vatra fa anao maloto fo fitondragnanareo maloto fo izy nambarany mamy bastaty io igny mba irinao izy na TGV na tim mba hitsinjaka salegy na kilalaka iavoloa mazava volagny mpanakanto agnisan'ny mpanabe sy mpitaiza vahoaka ny mpanakanto mampalahelo toetragny tegna mampalahelo tsay Christian tandray mazamalahy mitody tsy misy fa natao ihany ny verina tandrema fa atsika zao tsy aiky misy mahay hoe azovy ny taloha antody sa akô sa antody tsoa zalahy aza la placenareo koa za tagnatin'ny fitondragnanareo io na za tagnatin'ny ino tsy haiko TGV tsy haiko afanareo io AFF io za fa ny démission fa ela za sady tsy afafy tsy ny TGV wala tsy agnatin'ny gouvernement ke anao zao ndy volagna aminay tsay Christian fa mety marigny ndraiky ninao fa anao ndraiky disovao tsy aiky tariminao agnaty trano ministre agnatin'ny gouvernement anao ke raha ataon'ny ministre anao tsy hainao ambaraha bako tsy aiky tariminao an-tragno même izy fa majeur anao ndy vola aminaka izy fa be atalagnanany marigny atsika lehilahy marigny tsy marary miteraka fa viavy ny marary miteraka sady mitondra 9 mois tsy hay olombelogno tsy hay biby boko koa matritiaka magnaboaka zaza io boko normal anao tsisy asa loha hoe za tsy mahay raha natao aloha za tsy au courant ndraiky président bravo mare volainy ndraiky eau de javel ndraiky clean ampiasainareo magnadio tegnanareo zay raha miboakaboko anareo tsy au courant nefa ndraiky nareo jiaby le raha fety nareo au courant rehefa andeha andafilosy ampidriky borsatriky ry saody ry Qatar ry tsy haiko ry azovy anareo au courant valia koa za Rajoelina tsay Christian anao zao ministre ny transport nagnino anareo au courant lera ny avion Emirates nampidirigny tantananarivo premier vol
nataonareo tamtam de Torékonda. Fa araiky tenareo tsy au courant non. Ah, fôtiny araiky ry fety. Boko misy pesos. Araiky tine be pesos matoa nivatro matriculation zay zala. Nandeha nagnamia matriculation zay zala misy pesos maventy to. Za amiko hoe zihaligny matsagna eto. Trompe. Ataova traduction aminoay volagna anakaty. Trompe. Atakero. Boko Kazambela. Fa magnano dokotro loatra. Tsy président. Tsy premier ministre. Tsy ny gouvernement. Tsy le araiky lahery tenkilitro super pré. Magnabato. Vandinareo bodiaka. Ino volaniko aminareo? Antegna taty tsy hoanagna jery ratsy. Manjary managna jery ratsy anareo. Amina azonareo. Manjary magnano jery ratsy olo amin'ny raha ataonareo. Nareo ne faran'olo volaniko mbo avy raha zegny. Mbo ampinan'olo atin'androngo. Ndraiky antodiny bontana anareo. Mbo avy aminareo raha zay fa vahoaka ko maskajo. Hempaka. Normal anao ko mivolagna tsy hay Christian hoe tsy hainao raha zay tsy au courant. Ndre adalagna ataony zanakanao ambary Ankarabe fo mahampivahoaka ny Ankarabe. Sanao zao ivolagna koa fa azatsarina regny zanako magnano dalagna Ankarabe. Mitomaigny, mitretre vahoaka ny avaratra. Indrindra zone diana. Amin'ny sababu nataony zanakanao tsy hay Christian Ankarabe. Normal anao tsy mefandeny be 777. Raha zanakanao to tsy voabekonao. Intsake gouvernement voabekonao. Miala zama. Mora tsotra simple. Miala. Tsy hitako ne rapitrano io. Zay raha mandalo anao tsy au courant. Tsy hitako baka rapitrano io. Farafaratsy nanao natao statut karaha Ralemongo wala karaha Galeni Andohalery wala karaha statut ray mandreny PSONA Mozafelbert. Ba eko anao statut sady gilany maregny ny gotsy mietsika. Fa anao io fety anao pare business anao namandro. Keniana anao ndegna diotegny. Miala tsiny azafady. Miala tsy afaka anao za mabera Krisy fa anao parce que ministre tantagninao io. Gouvernement anao io. Karaha zegny koa ingay bomba. Olo ntarimino atao io. Rehefa oka malagasy. Mandiniatsika zegny raha mbarany amin'ny MRFM eto isanandra hoe mandiniatsika fa ty fa tsy zeky raha ataondro ty. Fa tsy fatro. Vandy tsy vandy. Tsisy raha manjary. 25 ans. Baraka fo mahazo atsika. 25 ans. Faty kavagna fora regny. 25 ans. Gatra fora regny. Non. Rivahoaka malagasy. Mifoaza tsika azafady. Amaragnako izy volanko. Za mabera Krisy. Tandrignesa tsara dédicace ameko anao ty za mabe. Ra Krisy tsy Christian. Andesinao mandiniky. Amin'ny volagna alatsika anao.